Aleluya. Nɔvi lɔlɔtɔwo, nɔvinye Togoviwo, edanyewo, fonyewo, amegbetɔ ƒomea katã le Togonyigba dzi, miawo megale egbe dom na le egbe ƒe ŋkekea me. Eye menya be minɔa to dzi ɣesiaɣi hena nyanyui siawo sese. Medo gbe na mi keŋ le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Mexɔe se be miefɔ nyuie le Aƒetɔ Yesu Kristo me eye míetsɔ akpedada kple bubu atsɔ na míaƒe Mawu. Ke megblẽ mí ɖi o, ke le mía ta kpɔm zã kple keli, eye wòléa be na mí. Eye yeƒe didi vevietɔe nye bena míawo katã míadze sie. Mí ame siwo katã yewɔ abe amegbetɔ ene la, bena míadze sie eye míanye etɔ eye míatrɔ zi ame dzɔdzɔewo. Mawu ƒe yɔyɔ si ke wòyɔ mía ame ɖewo la, ye nye be míakpɔ gbɔ nyuie ɖe bena míaɖe Mawu ƒe nya gɔme ne amewo ɖe ale si ke tutue míxɔe ɖo eye menye ale si ke yewo ame ɖe fia mí ɖo o. Ke boŋ leke ye Mawu ɖee fia ɖe eɖokui fia mí ɖo kple to eƒe nya me be edɔ si ke ye wɔ na mí amegbetɔwoe nye si be yeawɔ míwo katã míatrɔ zi ame dzɔdzɔewo le Kristo Yesu me. Elabe Mawu medi be nye kple míatsrɔ̃ o. Elabe Mawu ke lɔ̃ mí ale gbegbe la, ye tɔ koe nye be nye kple wò la, míatrɔ zi ame dzɔdzɔewo eye akpɔ agbe le ya me eye anɔ agbenyigba ya dzi ale be ŋugbe siwo do ɖe míaƒe agbe ŋu la, ne woneva eme eye ne eva eme la, nenema kee agbe mavɔ hã asu mía si ma. Eya ta lɔlɔtɔwo le Togonyigba dzi, lɔlɔtɔwo le xexea me godoo ke wosia egbe ya. Miawo le etodzi gaƒoƒo ya me ta Mawu ƒe gbɔgbɔ ke nekpe ɖe mía dometɔ ɖe sia ŋuti egbea be míate ŋu se nyanyui siawo gɔme. Ame dzɔdzɔe dim Aƒetɔ le. Míaƒe etanya egbetɔae nye be ame dzɔdzɔewo dim Aƒetɔa le. Ame dzɔdzɔewo tae Yesu Kristo va ɖo. Egɔme ɖe? Menye be míle dzɔdzɔe ɖe tae Yesu va ɖo o. Ye gɔme ye bena eva wɔ mí ame dzɔdzɔewo. Medi be miase gɔme leke. Menye ame dzɔdzɔe míenye tsã o. Ame madzɔmadzɔe míenye. Eya tae Kristo va wɔ mí ame dzɔdzɔewo to ye ŋutɔ ɖokui ƒe agbe tsɔtsɔ na me. Ta nenye be mese egɔme tututu nenema be ke Yesu tsɔ eƒe agbe tsɔ ɖo anyi ɖe nye kple wò ta be ne míxɔe dzi se eye wogatrɔ dzi mí to eya me la, ke míatrɔ zi ame dzɔdzɔewo la. Ne mese gɔme o la, ke medi be nàse gɔme egbea be ame siwo katã le Kristo Yesu me la, ame dzɔdzɔewo yɔna wo eye ame dzɔdzɔ mawo tɔ doa gbe ɖa na Aƒetɔ Mawu, elabe nenye be medi be míatrɔ zi ame dzɔdzɔewo ya se ame dzɔdzɔe ƒe gbedodoɖa la, mava wɔ mí, mava tsɔ eƒe agbe ɖo anyi ɖe mía ta o. Nu si ke le vevie ɖe nye medi be nànya, eye Mawu di be nànya la, ye nye be ke mínye ame madzɔmadzɔwo la, mímate ŋu ado ka kple Mawu o. Elabe Mawu la menye vɔ̃ɖinyenye ƒe Mawu ye o, dzɔdzɔenyenye ƒe Mawu ye. Eya ta ye wòtɔ ɖi va mía gbɔ eye wòtɔ ɖi va mía gbɔ be ɖe yeƒe ame siwo ŋutɔ wɔ ɖe yeƒe nɔnɔme nu la, yeatrɔ woƒe nɔnɔme ɖe yeƒe nɔnɔme nu pɛpɛpɛ. Ale be ne wotɔ yɔe le dzɔdzɔenyenye ƒe Mawu ke yenye le esi ke wohã trɔ zi ame dzɔdzɔewo la, yeate ŋu ase míaƒe gbedodoɖa. Ame dzɔdzɔewo kpɔkpɔ egbea ɖe ele eteƒea? Ɖe woatɔ kpɔ ame dzɔdzɔewo egbea? Míenya be Le ɣeyiɣi ɖewo me va yia, abe leke míxlẽe le Biblia me enea, Biblia ɖe enu geɖewo fia mí le Noa ƒe game. Eɖe fia mí le Abraham ƒe game esi ke Lot kple esrɔ̃awo kple viawo ƒe game. Eɖe fia mí le Hiob ƒe agbe me hã be ame dzɔdzɔewoe nye ame siawo. Le Noa ƒe gamea, le Mose ƒe agbalẽ e, gbãtɔ eta ame ade kpukpui ame atɔ̃ yi ɖe ame asiɖekea me la, medi be wòtɔ nàxlẽ afi ma. Wobe eye esi Aƒetɔ Mawu kpɔ bena amegbetɔwo ƒe vɔ̃ɖi vɔ̃ɖivɔ̃ɖi va sɔ gbɔ le anyigba dzi eye woƒe tamesusuwo katã nye kple woƒe dzimedidiwo katã nye vɔ̃ ɖeɖe ko la, eve Aƒetɔ Mawu bena wòwɔ ame ɖe anyigba dzi eye wòaɖu wòaɖu edzi eye wòɖu dzi nɛ. Eɖua dzi na Mawu nenye be amegbetɔ mese yɔyɔ alo ame ƒomevi ke ye Mawu di be nenye o la, eɖua dzi na Mawu. Evea Mawu. Eya ta esi ke le gɔmedzedze xoxoa, esi ke le enu ya ƒe Noa ƒe gamea, ke ye amegbetɔ ke ye Adam kple Eva wogbe dze nuvɔ̃ me koa, nuvɔ̃ ge le xexea me eye wòhe wòhe ame sia ame va enuvɔ̃ ƒe agbadɔa nuvɔ̃ ƒe agbadɔa te. Ye na be nye kple wò mítrɔ zi nuvɔ̃wɔla eye eya tae Kristo va va ɖo. Le gama me la wobe eve Mawu ŋutɔ eye elabena amegbetɔ katã wotrɔ zi vɔ̃ɖi vɔ̃ɖitɔwo eye nenema ke le Sodom ƒe ɣeyiɣia me, Sodom kple Gomora ƒe gbagbã mea alo woƒe dzo ɖiɖi tso dziƒo va fia Sodom kple Gomora. Vɔ̃ɖi vɔ̃ɖi nyenye va sɔgbɔ le anyigba dzi hã nenema ke. Eya ta Mawu tsrɔ̃ Sodom kple Gomora. Gake eɖe ame ɖewo le eme. Eɖe Lot kple evia eveawo, evia nyɔnu veawo. Nenye be exlẽ agbalẽ ke nye Mose ƒe agbalẽa ke, eh, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuiasiɖekɛ tso kpukpui wuiasiɖekɛa tso kpukpui gbã va yi ɖe kpukpui wuiasiɖekɛa, alakpɔ le si ke ye Mawu wɔ nukundɔ le afi ma. Abraham bia be ɖe woatɔ kpɔ ame dzɔdzɔe ame atɔ̃a, ame ewoa? Gake womekpɔ o lo. Ke Mawu ve Lot kple esrɔ̃awo kple viawo nu. Gake Lot srɔ̃ ya, egatrɔ kpɔ megbe. Nenema tutu egbe Kristotɔwo le egbe ma. Ne wova Kristo gbɔ la, womenya be yewokpɔ ɖeɖe o. Woɖe wo tso vɔ la, wogbale tɔtrɔ kpɔ, wogbale megbe trɔm le kpɔkpɔm, alo wogbale megbe kpɔm, gbale woƒe nuvɔ̃ me ke wonɔ kpɔ la, wogale kpɔm. Menye nenema ye wokpɔa ɖeɖe ma o. Ɖeɖekpɔkpɔe nye be ɖe nu ke menɔ kpɔ va yi la, maganɔ eme ke o. Ke ŋkɔgbe kɔ la kpɔ azɔ le dzadzɛnyenye ƒe mɔ kewo yi nu woyɔ ɖo. Ye wɔna amewo trɔ zia ame dzɔdzɔe. Eye Biblia gblɔ bena Noa nye ame dzɔdzɔe kple ame maɖifɔ le eŋɔlitɔwo dome. Eye Noa zɔ kple Mawu. Aha! Mawudɔlawo hã va kplɔ nuka enu Lot kple srɔ̃a be wone do kaba kple eƒe nyɔnuvi viawo. Gake srɔ̃a ya la, nyɔnua gatrɔ kpɔ megbe dome trɔ zi edze kɔ. Nɔvinyewo, game ɖe su fifia bena ame sia ame ɖo la dzesi bena nenye be eva Kristo gbɔ la, megbetɔtɔkpɔ megali o. Bene nàgblɔ be yeganye nuvɔ̃wɔla, be nàgblɔ be miwɔ nuvɔ̃ kpɔ. Nuvɔ̃wɔwɔ tae ke miwɔna ye tae Kristo va ɖo. Ne mi mexɔe dzi se nɔ la, ke migatrɔ dziku do na Mawu abe aleke ye wòve Mawu le gɔmedzedzea me xoxo nene be evee be wɔ amegbetɔ. Elabe amegbetɔwo ƒe vɔ̃ɖi vɔ̃ɖivɔ̃ɖi la va sɔ gbɔ le anyigba dzi abe gbewo ke ene, eye amegbetɔ ƒe tamesusuwo kple edzimedidiwo katã nye evɔ̃ ɖeɖe ko ɖaa gbe sia gbe le agbenyigba ya dzi. Vɔ Kristo va be ɖe nye kple míakpɔ ɖeɖe azɔ ne míado go vɔ̃ɖinyenye ma me. Eye nu ka ta gatrɔ le megbe kpɔm o nɔvinye? Woɖe Noa ye. Woɖe nuka woɖe Lot kple esrɔ̃a kple woɖe Lot kple evia nyɔnuvi vewo yi Mawu ƒe vewo nu le woƒe ame dzɔdzɔenyenye ta. Amen. Eye le Hiob ƒe game hã, Hiob lé dɔ kaka be yeaku do kpo, gake Mawu ve nu elabe woŋlɔ be ŋutsu ɖe nɔ Uz nyigba dzi si ŋkɔe nye Hiob. Ŋutsu sia nye ame maɖifɔ, ame dzɔdzɔe kple mawuvɔ̃la eye wòtsri nu vɔ̃ɖi. Aha! Nenye be ènya ame nɔnɔme siwo le mewò tsã, ènye ame si ke mevɔ̃a Mawu o, ènye ame si ke wɔa nu ma enu fɔɖi fɔɖi enu gbegblẽ, ame vɔ̃ɖi, kple Mawu mavɔ̃la la, kple Mawu vɔ̃ eh, mevɔ̃a Mawu o la. Vɔ ke Yesu va la, eva be na ye yeaɖe mí, eɖe mí le míaƒe vɔ̃ɖinyenyewo me. Míaƒe nu kewo míewɔna nye enu vɔ̃ kple enu siwo nye Mawu mavɔ̃mavɔ̃ la, ye me Yesu va ɖe mí le. Azɔ la, meɖo la gatrɔ gbɔ megbe dome o nɔvinye. Ke atrɔ zi ame dzɔdzɔe nenye be ekpɔ ŋkɔ tee. Ɖe woagatɔ kpɔ ame dzɔdzɔe egbe le xexea mea? Ke ele emea? Ke dzra ɖo be nànɔ wo dome. Mawunya sia le vevie be nye kple mianya. Mawu ƒe yɔyɔ ke yɔ míawo ya la, eyɔ mí be míaɖe nya siawo gɔme na dukɔwo bena ame sia ame ke xɔe dzi se la, etrɔ zi ame dzɔdzɔe. Nenye be nyateƒee exɔe dzi se le ye ŋutɔ ƒe agbe si ke wòtsɔ ɖe anyi ɖe nye kple ta la nu. Ne mexɔe dzi se o la, agatrɔ kpɔ megbe dome eye alatrɔ zi dzekɔ, atrɔ zi nuvɔ̃wɔla la. Wobe woɖe wo be nàtrɔ zi ame dzɔdzɔe ye. Womeɖe wo be nànɔ tsɔtsi yi vɔ nàgɔgɔ be nuvɔ̃wɔla koe yenye o. Mawu nya Mawu ƒe yɔyɔ ke yɔ míawo ya alo nye e, yeƒe dɔla si menye la, ebe maɖee fia mo be ame dzɔdzɔewoe ye le akpɔ gome le ƒe agbe mavɔa me. Nɔvi eya ta wobe leke dzɔ le Noa ƒe game la, eye nenema ke woatsɔ le amegbetɔvi ƒe game ma. Eh, nu ya Lot gblɔe na eh, eme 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 brɔda yi lɔ alo etoevia ke le va ɖevia nyɔnua egblɔ nɛ be ebu be ele be Lot le ha dze ekpɔe be fara me nu wɔ le nenema ke wòle egbe ma nenema ke wònɔ le Noa ƒe game ma neke gba le Kristo ƒe game sia ma Kristo eva be yeawɔ abe sia be atrɔ si ame dzɔdzɔe menye ame ɖewo ko o ke ɖe ele ame dzɔdzɔewo ƒe hamea Ame dzɔdzɔewo ƒe hame nèle loo alo ame vɔ̃ɖiwo ƒe hame nèlea? Wò ŋutɔ nàɖo ŋuti na ɖokuiwò. Eyae nye nyanyui si ke Mawu di be woagama kple wò ya. Ne to esia dzi la, ne èse gɔme leke la, yayratɔ nènye loo. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ke egase nɔviwò. Yesu nyo woyra Mawu lolo avɔadziɖula tso True Forgiveness Mission Australia. Ke Mawu neyra kaka be ewoe se Mawu ƒe nya agbenya ya netsɔ da ame dzɔdzɔ susu blibo le Yesu Kristo ƒe edɔ ke va wɔ na mi ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Mawu neyra geɖe. Amen.